Frangsi dak media kote to man same akiropa dirlo nili tum dak 7 nong kupli constituency long nili bangka presiden lo nili men ke bikrom long thar ta pen nadan itum homosti long doan kumki doan si pinida selang pet pen inna tum han presiden cho phalo jasmet pet kacho phanang ko kela hello non ke bangji non ni thomet lo 17 December non James Hanse pu arleng la tum minut bhani tum chelang si APHLC pu nili tum amena sona thaksi APHLC pu la tum kesengi phan pusi la tum chi siglo la si nili tum ki puji gela lo alang ni tum kopia song ma sengi nili tum ki puduna thaya be sita me APHLC pu pena bangke la tum nang seng dum de nai pusi nili tum la tum so dakman bachi ni lo la bangke ning oi pik la pen ning jang pik nili tum la pen alang ni tum ke claim atum chelang rapet atum jase me pela tum chelang rapet kopi ka cheng mai pen ne chine sita la tum la so APHLC pu amena en pen la tum non ke sengi pu alam la ke dak jase me pet ke la ke li tum APHLC bana pa ma huji phan jase me pen non APHLC tang piglo la so posi non BJP pen alang ni tum pin khat si la so na men yu donang jip sila tum APHLC pu nang senglo la dak li tum ka mang huduna ye thai lo APHLC ke kroya song do an na tum jasemet per la ke li tum kamang hudune ji Allah mati abe athe la ke APHLC be tum chini ne ko mamuni ro de jam san se chini ne namuni ro de chini ne nili ke atum het se lang li phan thek long la ke APHLC me tum ka chera thang na ta be lang li ke pulotang te la ke bidi lang no APHLC phan nang pamang hudun ta pi phan non alang tum nang claim lo la ke konane alang li konane BJP long pen tangka ban si alang li tum tangka cho NC APHLC pu amen la tuna paklang lo pusi nili tum jongpon lo athe lang litum therak nangi polo therak pik nangi ke claim ta ke hai pusi nili tum bangke kudunang kokpo athe kopi kama thalo ne ki dotang song lo puta chini lor lo karbiang long atok an no ta chini thai lo APHLC song ke puchini thai lo sita mela jem sanse puinut bhaini atu kopi kama thalo ne chin delo sita la tum seng pen non ke bangji 17 arni December 17 arni selang litum amai pathik lo la ke dipu goboy sa long pusi pu la si do ana phanta tunirilo APHLC ke koy rat do ana phan ro jopen chenglok inglong jopen chenglok do anta ladak ki dunde ji phansi pachini lo athe ili tum APHLC tum ke koy atum dopik lo la pen piniani non APHLC ingtang pik lo ka do be rat tum chini lo la senali tum sita me kamang hudunde pinji phan si pinila dak ni tum press meet bang to follow la ni tum da kupli habar jase met per la ke kupli homosti long lo kupli homosti long ke kroya rat do ana tum sita me la bang kena tum mahudun de pin pen la penali tum do an kachini tum an la so biota ke long atum an usita mena tum ro to kan no long ke thanam thaidi anu tin APS long tin arong tin na tum ko an APS long kachini na tum committee do an na tum tame ro jo atokan no ke thanam thai la so biota ke pali thai pansi jase met pet na tum han isi pachini lo athe non te bokhelo pen update hetlo kapek tum ke APHLC pulo te dun thai ta thek la se tum rata phan ke pangrum ji phan asona sona tum sik bom lo la se do ana tum sa minilin na sa me chuniri thule tholo do an pini dak nang kelang do na rat do an APHLC ke rang rat do an tum sa me nali tum ke mang hue pin ji phan si nilin pen pachini ponik lo la se non ta ke shok CRD alang ni la yen hanse alang ni ke tam tam ni ke pachini ta ke alang ni ke NGO long ke kam yen ta alang ni NGO akan campaign kopte APHLC akan long loke ban je alang ni jap ora sa ke kota ni ko tan sia kame ni tum ning dugro la kana kon ke ni tum khayang bom ni tum akan la kon ke ni chong ke the den la ke dam sa ni tum khayang bom chi chong thu he ni tum kar dam long ara ke pinia ya ta tum kaplang ni la si ka do ko ke kar dam long sang ko do an da me ni hit ka chuluri la ko PS la kan si committee tum an ta me la da ko da si ka na ke alang ni phamde ni ko der athema alang ni mithang asai chu kopman si la bang to asai alang ni ke kon aba ko ni tum ke ni du lo la ka alang phan ko der ko da si kupli konel si arlo pidota 46 47 APS a polling station la tum an me ni hin pen nang tum phan ba chu ni projin pen ba so da kan nang tum phan ka pachni alam tila ko ni tum la bang so program 17 ari phan da ke ni tum do de de la pen la bang so ki dunia kam sing ni tum wa athema la ke president da
non pidi pela bang bang chom tu ka ngadi tu me ka la ka ko tu ka do ya kal ja khai tu ma sa me la ka solam na pe tu don la te ni hin pen ba ke wa te abang tu press meet along then kar ben lo ora ke ara kan ka tinga tu lam ke na apne non la efficiency una tengo abang tu tu kan la pen hala ke to itu ko mat ke to ma la ke itu kar ben lo ora ke antum bisa de tini pabe to ma la pen la ke bongo sena la pen RSS atu abidi kan len kan si la tu bagan so karbi karbian bong inglong suang bong ode inglong khen yanan bong nan pachit jok nan pachit heyan bidisi bidi kan len pen atu na ke klem tu busini ni li alam tu kan jok bunji lasi la sona bidi kan len ban ke alam tu klem len nanji ode khen bong ka pachar mujhe phan longria rosuluk sodakai ke apa monte jap ya phan laso bidigang lem se ram tem lem lasi la haya bidigang lem ban ke alam te mai pen ington pon bek ngi la pen tuliram long ha ke hai pusane chini laso bidigang lem ke la ke tuliram long han la pen alam te national political party lo ke do la haya abang phutum si ke klem langam ta me ise phur ke mo dum chini ji kar bilochar le song phan ke thak do pusame la ta kar bilochar le song do na kan tang green pen kace song pom kace song pom bang bo pu la song tang green kace song pen kilang du dia jo ni si kar bilochar le song to phan pusame thak dun aku sona thaksi bang bong iya si tum phan pusame national political party tum si thak dun non APSLC phan pusame national political party tum mate BJP tum si BJP la pen RSS bongo sina tum si ela APSLC phan ke thak dun ji bidi kan le pen ke claim lu pusni li alam tum ham jongga kedaptan ini thopran Agustin Kamsa hin pen alangli isi hawar long dampen halaswa arong along ki than kang alang lian da ning duta hai mane women KSA pu kiseng ko matlo Agustin Kamsa pen si ke toy pen si kiseng ko lam alu same alang li me thangang hu pen western bang lo thu wang si ra theng no ibu bhaiya ra theng no alang li lam thei baklang de kan asi women KSA ko pe kam alang li kiseng ko nang ji lata KSA phan ke lang dun de kar bigojar le so tan ka chi song kan kan kring ke lang dun de aposi hala women KSA ko sami seng pon den lang li hin pen aku non putho APSLC ka chi song tan kring ka chi song kar bia khe pharman inglong ara pharman longria pharman ka chi song tan kring long ko sami alang li putho bidi kan le pen wangsi tuliram long ha ke hai ka pen bongo sina tum toy si alang li tum abang parisim pon si aku claim tu lo 17 December ni putho la tu ajai me ke de pon si la solo iltu kar biang long ang kan pi inglong a khai ke doan la pen APSLC phan ke kroi abang phu abang pi ke doan tu bisami khala so mai long mang ke dum de dan nang pu si li pen kar biang long ara ke doan phan tu ni lo la pen non bolong Orunodoi amen pen non molong Orunodoi amen pen kar biar kaya kamat kar biar long benang an raso pe mon lang lo ki yak lo nilatum lang mimpi lang khat hawar ku same ba kopli hawar long ku same raso na khat kapre hawar long ku same raso pe mon lang lo bang ke japon lo athe nang like APSLC nang tum APSLC tu hana nang kinek la nitum mo nang tum APSLC government la hate nitum BJP hana kinek kon ase alang ke meni kan jepon azonang hupen alang ke jepon pini toda het ku same inut bahai ni abang photom phan APSLC ke claim abang photom phan ku same ninje pon lason poke jokji lapen ake hai het singrong phan ka ninje pon alam thai ku same alang li het singrong phara ke hai ko nak sinon ke dolo lapen alang ko pia khai lo lapen alang amela ma ota political ke claim MEC man se potela amela ma ke usri het singrong phara khai kan ku same arbi pon itu lahai alam ke iltum political party angbo kachar boje phan rong albo rong isiang ko kachar boje phan si het singrong phan ku same alam ni pon lasi laso alam kan ni pon ban ke intom nang ji het singrong phan ku same la pen kar biang long arat atheng no alang li pen dia tu hang bek ni pusi li pen jong po lasi ke gang dia ni BJP tum ku same laso alam thi ban ke ni ji ja ni athe government ko mana phano government ka karja pi alam itu
BJP government ko puno kapre government to puno komada farmansi ala to government kami lo yong si man ne plan plate bodante government ini out of it bodante sunur ar pe sun jalo BJP lo ke do ake theke de ate CM pe kedang lo EM pe kedang lo MSC pe ke do an ko sami ar pe sun lagu yeli pura bi bake yong si na tum rada phan kang hom thegi atum ani lo rada phan kang hom thegi atum bote la solam ke wangbi de jike angho kan ini jadi jika non pilihan rong isian bom khe isian bom kadinje tera pili pijar amlo ke do bihari tu akeng sang tu abang ke abdon binta rasu urnudoi pen kecinglo kaprek abar sai bisa melong pon to war pen kecinglo kaprek abar sai bisa melong pon lasi urnudoi lo abang ke itu prabjen pen la BJP tu ote MSC Hepsing rock para hepen karbiang lomarak itu ada pada jatuh hamil nanti. Tangka poisa me latung kehan tu. Ajahan aja bagai paru isi ini. Lasu kehan tu. Ajahan aja bagai paru potro kehan soda. Ini tu maju nong lo penting nong lo. Ini paru isi ini. Paru potro kehan di arondo mah. Urun doi lo pen. Yongsi arondo bulutante BJP tu penang khansra ko CM tuliran rohang pen karbiang longara atheng ko pan lasolang klar pitha nili tum retarded lak lo FHLC doan omosi doan same dak FHLC pe na banke nili tum PS pen chenglok CC committee pen chenglok dak include na kachira du nabe lak adjustment pe dak BJP tum se ke claim ar lo pen bijigan le na claim du usni tum chini pon